Дзӕуджыхъӕуы абон уыд проектон офисы ӕмбырд, амыдта Битарты Вячеслав. Ӕмбырды архайджытӕ дзырдтой логистикӕ, медицинӕ, хъӕууон хӕдзарад, туризм ӕмӕ ахуырадыл. Алы программӕйы разамонӕг дӕр се ппӕты базонгӕ кодтой сӕ куысты хатдзӕгтимӕ. Дзырдтой сӕ цӕттӕдзинады тыххӕй. Зӕгъӕм, программӕ медицинӕйы пълӕнтты ис, адӕм фылдӕр куыд цӕрой, ахӕм мадзӕлттыл бакусын. Уыимӕ медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Ратманов куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы пъланы дӕр фыст ис сӕ куысты номхыгъд, стӕй сӕ цы фӕрӕзтӕ хъӕуынц, уыдон. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ма фӕнысан кодта медицинӕйы специалистты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ нымӕц. Фаг кӕй не сты, уый зӕрдӕхсаинаг фарста у, дзырдтой ма агропромышленнон къабазы райрӕзтыл. Программӕйы сӕйраг нысан у бакусын, цӕмӕй 2002 ныртӕккӕгӕм азмӕ республикӕ хойрагхъуаг ма уа ӕмӕ ӕрласгӕ продукци къаддӕр кӕна, ууыл. Ацы хъуыддаг сӕххӕст кӕнынӕн ныридӕгӕн кусынц алыхуызон программӕты саразыныл.